alustaks sellega, et räägiks, miks ma seda üldse teen. Ma õpetan õpetajatele erinevaid vahendeid, selleks, et nemad seda hakkaksid tulevikus koolides kasutama. Ja ma olen läbi töötanud hästi palju erinevaid vahendeid. Iga kord olen ka mõelnud mõnes mõttes, et kas mina seda kasutada saan täiesti teistes ainetes. Kui ma õpetan uurimismeetodeid või kui ma õpetan mingeid teisi. Siis ma olen neid kasutama hakanud ja eelkõige just sellepärast, et saada informatsiooni. Mida nad juba teavad, kas nad saavad minust aru, mis valmistab nende raskusi, mida nad eelistavad, kõike sellist. Ka selleks, et panna neid aktiivsemalt õppima, sest ma arvan, et inimene on piisavalt passiivne, et kui neid tagant ei sunni, siis ega nad ise aktiivseks ei muutu ka. Ja ka selline salvestus olukord on, mis mind aitab paljuski, mida ma saan kasutada nendes vahendites. Ja ma arvan, et õppijad saavad nendest vahenditest ka kasu, eelkõige enesekontroll, et väärearu saamad ei kinnistu, nad saavad õppida selle abil, nad saavad ennast ka võrrelda teistega, nad saavad võimaluse küsida, kui millest aru ei saa. Ja vaadata veel pärast kõike seda, mis on loengus või seminaris tehtud üle. Aga nüüd siis juba konkreetsemalt vahenditest. Esimene vahend, mida ma tõesti kasutan, see on selline väga väikene valik, on siis Padlet. Veebitahver, see on tõesti selline vahend, mida ma kasutan igas loengus, igas aines. Ja ma näitaks ja räägiski mõningatest võimalustest, kui miks ma seda kasutan. See ei vaja kasutada kontot, saab lihtsalt sinna lehe peale sisse logida ning vajutada create something, aga on hea, kui see on olemas sellepärast, et siis saab ka võimaluse paremini neid veebitahvleid modifitseerida, säilitada, pärast jagada, ei pea mõtlema, et sa peaksid olema kindlasti ühes ja samas arvutis, kui midagi muuta tahab. Ja kui juba sees on, siis saab luua selle plussmärgiga. Ja sellel on tõesti, ma olen leidnud, et sellel on vähemalt minu jaoks lõputult kasutusvõimalus. Kõigepealt ma olen kasutanud seda kas mingisuguse teema algatuseks või siis ka rühmadesse jagamiseks. Näiteks siin siis ma esitasin õppijatele küsimuse, eelnevalt oli tehtud veebitahvel, kus oli väljas informatsioon, et ainult tekst või ainult pilt või tekst ja pilt, animatsioon ja nii edasi. Ja palusin neil mõelda ennast õppijatna, kuidas nad tahaks, et info oleks neile esitatud. Info, milles nad siis õppivad. Ja palusin kirjutada oma nime sellise infoesitusviisi juurde, mis nende jaoks kõige paremini sobiks. Võis kirjutada enda nime ka mitmese kohta. Ja siin siis oli mitu tudengid, kes seda kasutasid ja me hakkasime siis pärast arutama, et miks mitte keegi ei kirjutanud sinna, kus oli kirjas, et tahaks infot esitada ainult sellisel viisil, kus oleks puhas tekst. Miks vähe oli neid, kes tahaks infot esitada ainult pildina või ainult helina, miks rohkem oli siis teistes kohtades. Ja mõnikord ma kasutan seda ka selliste rühmade moodustamise viisina, kus ma lasengi valida igal ühel ühe valiku. Ja siis moodustatakse selle alusel rühmad. Nii, Anneli küsib, kas peaks nägema seda siin slaidi peal, peaks see näha olema, mis on ees jagatud slaididest. Kas need slaidid on nähtavad, kus on teema algatuseks, peal on sinine teema algatuseks ja siis on tehtud kuvapilt sellest. Aitäh, Eeva! Siit ongi, et ma tegin kuha pilte hästi palju. Siis teine, kuidas ma seda kasutan, on seminarides. Seminarides tehtud tööd jäävad sinna tahvlile ja siin oli siis näiteks ühe rühmaga, kus nad pidid otsima kõigepealt ühe esitluse. Internetis nad pidid seda analüüsima, me olime just õppinud, milline peaks välja nägema üks PowerPoint. Nad pidid tooma välja siis selle
head küljed ja siis sellised problemaatilised küljed. Nad pidid teistele panema sinna samasse tahvlile, nii siis selle esitluse. Aga tore võimalus on selle tahvlil just see, et saab lisada ka linke, saab lisada ka faile oma arvutist sinna juurde ja siis kirjutama ka juurde need punktid, mida nad lugesid selle esitluse jaoks heaks ja mida lugesid siis problemaatiliseks. Ja jälle see tahvel jäi nendele pärast ka ise selliseks õppimiseks alles. Iseseisvate tööde kohta, siit läks veel kiiresti, siis kasutan selliselt, kus nad panevad välja enda tehtud töö. See on üks näide, siis kus nad panid välja enda koostatud arvutipõhise testi ja ma kirjutan sinna samasse nendele ka tagasidet. Tervel sellel veebi tahvlel tuleb siis hästi palju neid erinevaid arvutipõhiseid teste. See on nendel ühes kohas. See ei sõltu ka sellest, et kui Moodlist nad välja visatakse, kui nad lõpetavad, siis see jääb nendele alles need kursukaaslaste poolt koostatud testid. Ja ka tagaside ilmub samasse kohta. Ja hästi tore on seda iseseisvate tööde puhul kasutada siis, kui nad panevad sinna ülesse ka pilte. Ja see on nüüd selline iseseisev töö, kus uurmismeetodites ma esitasin nendele ülesande, et mõelge, mida tähendab teie jaoks. Leidke selle kohta pilt ja kirjutage paari lausega, miks te just sellise pildi valisite ja mida see pilt teie jaoks uurimistöö kontekstis siis tähendab. Ja siin ekraanil on siis üks pisikene valik nendest piltidest, mida nad sellesse tahvlile panid. Ja nagu näete, siis need olid niivõrd erinevad ja see annabki nagu sellise palju parema ülevaate, kui palju erinevaid võimalusi on siis ühe või teise asja nägemiseks. Samamoodi näiteks, kui pilditöötlusel lasta ühte seda sama pilti nendel töödelda, siis nad panevad sellele veebi tahvlile ja näevad, kuidas siis see üks ja sama pilt on muutunud erinevate töötlusviisidega. Ja kui siin Kristi päris alguses alustas siis sellest, et hakkame siin suhtlema ja küsimusi esitama, siis mina pakun hoopis välja teist võimalust. Nimelt mul on kõikideks kursustel ja loodud oma tahvel. See on näiteks tahvel, mis on uurimist kasvatusteadustes, õppetöös, mis algas mul just. Ja siia ma lasen nendel kirjutada teatud ülesandeid. Näiteks siin on praegus küll hästi pisikeselt näha, aga nad pidid siis õppima sõnastama uurimisprobleemi, õppima sõnastama eesmärki. Ja me siis arutasime, mis on korrektne, mis ei ole korrektne. Ja see sobib neile nagu selles suhtes ka väga hästi, et see on anonüümne. Keegi ei saa teada, kes vastas õigesti, kes vastas valesti. Me lihtsalt ütleme, et see on nüüd parimalt sõnastatud, näiteks uurimisprobleem või see on parimalt sõnastatud eesmärk, me lähme sellega edasi, aga keegi ei tunne ennast halvasti. Ja mul on küllalt palju ka selliseid suurevooru loenguid, kus ongi 50 inimest, 150 inimest. Siis olen tähele pannud, et kui neid õppijaid on natukene rohkem kui 20, kui see kursus on ka teistest erinevatest rühmadest kokku pandud, siis ega sellise loengu ajal väga ei küsita. Natuke nähtavasti häbenetakse teisi või on mingid muud barjäärid, on ka inimesi, kes tõesti ongi loengus vaiksemad. Ja siin ma olen pakkunud välja kõikide loengute ajal, siis selle tahvli, et võtame selle tahvli ette, see on täiesti puhas siis ja esitage tahvli peale mulle küsimusi, mis teil loengu käigus tekivad. Ja ma olen tähele pannud, et esitatakse ja see ei tähenda seda, et siis loengus sellist suulist küsimust esitakse küll, aga nähtavasti need, kelle jaoks on kirjalikult esitamine lihtsam, nad ei ole võibolla väga kõva häälega ka, kes seda siit eestest üle räägiks, siis nemad tahavad, et esitada oma küsimusi siia. Ma saan selle küsimuse ära vastata ja nii kui ta on siis ära vastatud, siis ma kustutan selle küsimuse siit tahvlilt ära. Nii et mõnikord võib juhtuda ka, et me ei jõua kõiki küsimusi läbida, aga need jäävad siis järgmiseks korraks. Võibolla on mõni küsimus, mille jaoks mul on vaja lisamaterjalist jääb ka järgmiseks korraks. See on ka selline hea koht, kus mul jääb selle silma ette, mida ma pean veel üle vaata. Ja nüüd mul ongi
ettepanek. Nimelt ma jagaks teiega oma koolitustel kasutatavad veebitahvlid. See on siis aadressil padlet.com/luik/koolitus ja te võite ka sinna esitada küsimusi, mis tekivad meie veebiseminari käigus. Ja loengutes ka seminarides ka ma kasutan seda kursuse veebitahvleid ka selliselt, et ma panen sinna lingid vahenditest, mida räägin, või lingid materjalidest, kuhu peaks minema, lingid mingitest veebilehtedest, kus kohas tuleks vaadata midagi, või videotest, mida tuleks vaadata, mille kohta on küsimusi. Ja võib-olla ka vahepeal palungi teil sinna kirjutada just nimelt sellest, et tahaks teada teie mõtteid ja küsimused, et mida sealt on. Kristi on pannud selle ilusti ka linkina siia alla, nõnda, et saate siit sellest linkist edasi minna. Nii, keegi juba katsetab, nagu ma näen. Kus ma seda näen? Siis sageli ma olengi loengutes kahe arvutiga. Nagu ka praegu, mul on siis see arvuti, kus kohas ma teiega suhtlen ja nüüd kui ma keeran siit, siis mul on teine arvuti, kus on siis ka nähtavalt see Padlet tahvel. Nii et tavaliselt loengus mul on see auditooriumi arvuti on siis see, mis näitab projektorisse pilti ja mu enda läpakas on kaasas just selleks, et seal on lahtima Padlet, ma jään samal ajal silmaga sellel Padleti peal, sellepärast, et mõnikord võib-olla tuleb see küsimus just nimelt selles õiges hetkes vastata, et seda ei ole mõtet jätta päris loengu lõppu. Ja praegust on ka on kaks arvutit ees ja saate siis sellest Padleti peal ka küsimusi esitada. Ja sinna tulevad siis ka linkid. Ja kohe esimene link teile selle Padleti peale on siis trissiterist. Mõnikord öeldakse seda ka trikiter, osad ütlevad, nüüd ta hakkab siit tulema ja link on teil selles Padleti tahvlil, kes on Padleti peal. See on siis selline hääletusvahend, sotsiaalne hääletusvahend. Jälle kasutuskontot ei pea omama, aga hea kui on. Siis jällegi endal sellised hääletused on kõik kokku kogutud. Ja põhiline, mis seda vahend pakub, on siis ideete pakkumine, siis nende ideede analüüs, plusside miinuste välja toomine ja parima idee valik. Mina olen kasutanud seda ka märksa enamatel viisidel. Lisaks sellele, mida ma olen leidnud, et puudujad saavad ka kaasa töötada, et kui ma näiteks seminaris kasutan neid erinevaid vahendeid, siis need, kes seminaritöös mingid põhjusel ei saa osa võtta, näiteks kas või praegusel grippi hooajal on lisiged, siis nad saavad pärast selle sama materjali, nad näevad, mis on teised teinud, nad peavad selle loomulikult ka läbi lugema ja vaatama, mida siis nad sinna juurde panustavad. Ja ma olen kasutanud seda ka loengu aktiviseerimiseks. Loomulikult see arendab analüüsioskust, mida ei ole kellegi liiga palju. Ja mõned näited siis, mis tulevad ka kohe siia. Üks võimalus ongi selline, mida ma olen kasutanud, kus ma olen lasnud neil. Nemad peavadki siis tooma ideid. Siin oli siis selline ülesanne, kus nad pidid mõtlema, mida on tehnoloogia muutnud õpetaja töös. Nad pidid palju panema sinna ideedeks võimalikult palju selliseid ideid, kuidas see tehnoloogia nende tööd õpetajana on muutnud. Ning siis hakkasin nad analüüsima. Selles keskkonnas ongi, nagu näete, väga hea, et saab tuua täpselt selle välja kas plussi või miinusena, et kas see muutus nii-öelda on nendel siis positiivne või negatiivne. Ja sellega me antud korral ka piirdusime. Mõnikord me lähme natuke kaugemale, et siis ka hääletame. See on siis selline, kus me õppisime, mis asja on refleksioon, ja nad pidid mõtlema välja ülesande õpilasele just nimelt, mis toetaks refleksiooni. Nii et ideeks sai see ülesanne, siis nad hakkasid analüüsima nii enda kui ka teiste pandud ülesandeid. Loomulikult leiti ka miinuseid, eriti teiste pandud ülesannetega. Siin, kus on need lihtsalt pöidla märgid, siis need on nõustumised. Ja lõpuks me leidsime ka selliseid ülesandeid, et hääletasime, millist ülesannet nema oma töös kasutaksid.
aga ka loengus praktikumis tutvustavate teemade analüüsimine. Siin siis näiteks üks praktikum, kus me õppisime erinevaid vahendeid, videotöötlusvahendeid, pilditöötlusvahendeid, suhtlusvahendeid ja nii edasi. Ma rääkisin, ma tutvustasin lihtsalt neile ja nemad pidid samal ajal mõtlema, mis on selle vahendi plussiks ja mis on selle vahendi miinuseks, kui nad kasutavad seda vahendit töös õpetajana. Samamoodi ma olen pannud mõnikord näiteks kas või uurimismeetodite loengus, ma panen sellistel kordadel need ideed ise välja, mitte ei lase nendel kirjutada. Ja näiteks ka uurimismeetoditest ma lasenki või kirjutan siia need ideedena need erinevad siis kas või andmekogumisvahendid, näiteks kas või ankeet, intervju. Ma räägin, ma tutvustan neile, aga nemad peavad ise mõtlema, mis on nende vahendite korral need plussid ja mis on nende vahendite korral miinus. Ja selles suhtes nad töötavad seal loengus kaasa ja pärast saab ka õppimises kasutada. Aga selleks, et õppimises kasutada, ma loomulikult käin kõigepealt nende väited üle ja vaatan siis, kas seal on ka selliseid vääraid väiteid, noh näiteks kas või, et ankeedi koostab hästi vähe aega, siis ma kustutan selle ära, sest see ei ole tõsi. Ja siis nad saavad seda kasutada ka õppimiseks. Ja just, et nad hakkavad loengus, nad hakkavad praktikumis ise aktiivselt nende teemade üle kaasa mõtlema. Ja olen kasutanud seda ka rühmatöödel, kus siis rühm teeb ettekande. Siin ma panen ideeks selle rühma nime, nii et siin on näha, et rühm 1 või 3. Ja teised kuulavad selle rühma esitlust ning toovad välja selle rühma esitluses või siis ka loomulikult sisus, mis on sellel plussid, mis on miinused, saavad esitada ka siin küsimusi nendele teistele rühmadele. Ja see kord me läksime ka edasi nõnda, et siin hääletasime nimelt, see oli ühe suurimismeetodite aines, kus me siis pidime valima nii-öelda selle projekti, selle rühma, kes saab rahastuse oma uurimuse läbiviimiseks. Nõnda, et siis ka hääletasime. Aga hästi hea vahend just nimelt analüüsioskuste arendamiseks. Ja lihtne kasutada. Nagu ütlesin, siis ei ole vaja kontot. Saab lihtsalt Create My Dressiter vajutada, sisestada sinna see küsimus, mida te esitate. Näiteks siin all on näide, et mida on tehnoloogia muutnud hariduses, on see küsimus, mille kohta nad peavad siis neid ideid tooma. Ja siis saab kirjutada sinna pikema selgituse, mida nad kirjutavad, kuidas nad kirjutavad. Näiteks ma rõhutasin, et õpetaja elus. Miks ma kasutasin siin suuri tähti on just sellepärast, et kui on nii, kes saab joonistumiskeemist, saab küll, pilte saab ka lisada, just ideede kohta saab lisada pilte, nii et väga hea küsimus. Ja selles kirjelduses saab siis siia kirjutada sellise juhise. Ka siis, kui nad on kasutanud esimest korda, siis ma olen alati sinna pannud ka, kuidas nad selle kirjutavad, et nad see idee on siis see, mille nad sinna panevad argumentid, need plussid, miinused, nad saavad just add argument. Ja ainus, mida ei saa siin kasutada, ei saa kasutada erinevad kirjastiilid, näiteks paksu kirja, siis sellepärast ma olenki kasutanud just seda, et ma kirjutan sellised kohad, mida ma tahan nende jaoks rõhutada suurte tähtedega. Aga analüüsioskus arendab see vähemalt minu hinnangul väga hästi. Ja nüüd ma tahakski korra kiusata teid ja uurida just nimelt selle meie Padlet tahvli pealt, kas te olete ka seda kasutanud ja kas kuidagi teistmoodi, kui mina olen rääkinud. Kui kes on meie Padleti, siis uuriks teie käest selle Dressiteri keskkonna kohta. Nii, keegi kirjutas, et ei ole, veel ei ole. Nii, siin on ka ei ole e-twinningu projektide koostajaks. Jaa.
õpilaste arvamuste saamiseks täpselt saab ka küsida ja mitte ainult sellised arvamusi selle kohta, et kuidas koolitus meeldis, vaid ka näiteks arvamusi just nimelt erinevate teemade kohta, mida õpitakse. Ühe koolituse pesaks on loodud. Nii keegi kirjutab midagi, et selleks peaks olema midagi. Õppija teadlik sellest. Jaa, aga õppijale saab anda selle lingi, jagada välja selle ja lihtsalt selle lingi ka anda. Ja nagu ma mõtlesin, siis mina kasutan hästi palju just nimelt seda Padlet tahvlit ja ma panengi sellele Padlet tahvlile näiteks neile lingi. Nad klikivad selle peal ja ongi kohe seal selles keskkonnas sees. Ja oma kogemustest võin öelda, et nad saavad sellega ka väga hästi hakkama. Nii, aga siin on veel keegi küsimus, et õppejõud ei saa salvestada Trissiteri materjali. Saab küll. Saab salvestada, sellepärast ma ütlesingi, et on hea, kui on olemas see kasutaja konto, sellepärast, et sellisel juhul ma lähen siia oma nime peale, kus on see üleval siin, selles aknas on näha see Piret, ma lähen selle peale ja seal on Transition Overview ja ma saan kõiki oma neid loodud Trissiteri küsimusi siis pärast muuta. Et näiteks ka, kui ma kasutan ühte sama küsimust mitme erineva rühma puhul, üks aasta näiteks, järgmine aasta ka, ma saan ka selle tühjaks teha. Et ma jätangi lihtsalt küsimuse. Ma saan muuta ka selle tähtaega nimelt, see läheb teatud ajaks lukku, aga ma panen ta siis natukene pikemaks tähtaeks, et kõik ka need hilinejad jõuaksid. Nii et selles suhtes saab kasutada seda märksa pikemalt. Ja nagu öeldud, ma kasutan seda ka puudujatega. Nii et kui nad ei saa osaleda õppetöös, siis nad teevad näiteks just nimelt selle põhjal lisavad veel oma ideid, mis teised on kirja panud. Aga nagu öeldud, nad peavad ju eelnevalt teiste ideid ka sellest läbi lugema. Et ka selline seminaride väga hea vahe. Nii. Rohkem, mis selle kohta küsimus ei ole, siis planeerimisvahend Doodle. Ma usun, et see on nüüd selline vahend, mida panen selle linki ka meie veebitahlile. Kohe vahepeal ka siit ära. See on nüüd selline vahend, mida ma arvan, et kõrghariduses enamik on kasutanud. Aga just nimelt, vähemalt nii palju, kui ma olen näinud, siis kõrghariduses kasutakse teda koosolekute planeerimiseks, seminaride planeerimiseks, kõikeks selleks. Selleks ei pea omama kasutaja kontot, aga hea kui on. Nimelt siis, kui teil on kasutaja konto selleks, siis te saate veel lisaks sellele ajaplaneerimisele anda valikuid teemadena. Ja mina olen kasutanud seda ka juhendatavatele aegade, konsultatsiooniaegade ja muude selliste andmiseks ja ka selliste rühmatööde määramiseks teemade jagamiseks. Nimelt, kohe siia tuleb ka ekraani pilt, kui teil ei ole kasutaja kontot, siis sellisel juhul on ainult see ülemine valik, see schedule and event. Kui teil on kasutaja kontot, siis teil on kaks valikut. Saab siis määrata selle aja, millal miski toimub või siis make a choice, see ongi siis nendeks valikuteks, mida ma kasutan just nimelt õppetöös küll erinevate teemade jagamiseks, küll rühmatööde moodustamiseks ja muuks selliseks. Nimelt näiteks siin on kaks pilti rühmadele teemade andmiseks. Vasapoolne pilt siin ekraani on see, mida näen mina. Ma näen konkreetselt inimesi, kes on mingisuguse valiku teinud. See pilt, mis on paremal, on täpselt sellest samast, aga see on, kuidas näeb õppija. Ja kui siin nüüd õppija number 19 hakkaks sinna sisestama, siis tema saakski valida ainult kolmandat teemat, sest kõik ülejäänud teemad on võetud. Nimelt ma määrasin ära 5 teemat, mille kohta siis iga rühm teeb
esitluse ja määrasin ära ka, et igas selles teemas võib olla maksimaalselt 4 inimest. Sellepärast siis ka nüüd see 19. kasutaja ei saa teisi teemasid valida, sest siit vasakult poolt on ka näha, et teised teemad on täis. 4 inimest on kõikides juba olemas. Ja saab panna, et on peidetud. Ehk siis see tähendab seda, et ei näe, kes milliseid valikud on teinud. Just selle pärast kasutan, et siis ei ole seda, et ma pean olema temaga ühes rühmas, ma teen selle valiku, mis tema. Jah, mõnikord on küll seda, et kui ma arvutiklassis seda kasutan, siis proovitakse kokku leppida, et võtame mõlemad selle teema, lähme mõlemad sellesse rühma. Aga kuna siin käib tõesti seda, et kes ees see mees, kes rutem need valikud teeb, siis ikka on juhtunud nõnda, et üks saab sellesse rühma, teine enam ei saa, sest rühm on juba täis. Ja siis on küll see, siis ma olengi tavaselt öelnud, et ärge tehke kaaslase järgi, vaid tehke ikka ise, iga üks on endast väljas. Ja just selliste erinevate rühmatööde jaoks, kus rühmad tekivad teemade põhjal, aga ma olen kasutanud seda ka selliselt, kus siis ongi, et iga üks saab ühe referaadi teema, mida ta peab siis selle kursuse jooksul tegema. Ja siis on mul neid valikud loomulikult siin rohkem kui 5, vaid ongi täpselt nii palju, kui on õppijaid isegi rohkem, olen annud, et ka viimasele mingisugune valiku võimalus jääks. Ja siis olen pannud selle piiri, et igat teemat saab valida ainult üks inimene. Ja siin siis, kui ma seda selliselt teemasid annan, siis ongi esimese sammuna ma pean panema need valikud. Antud juhul oli siis 5 valikut, need on siit kastides ka vasakul pool näha. Loomulikult saab neid juurde anda, et kui see on see eda rohkem neid lisada, neid valikuid tuleb nii palju kui vähegi vaja. Ja saab määrata ka need tingimused, näiteks siin see hidden pool, see ongi siis see, kus teised ei näe, mis on valitud. Kui palju siis saab üks osaleja valida, kui me koosolekut aegu valime, siis me enamasti tahame, et oleks kõik võimalikud ajad märgitud, mis ühel või teisel on vabad, siis nende puhul ma ikka ütlen, et igaüks valib ühe referaadi teema või igaüks paneb ennast kirja ühte rühma. Ja ka see, kui palju siis ühe valiku kohta osaleja saab olla, et ka selle saab siin alla ära määrata. Ja seda selliste rühmatöö vahendina töötab üsna hästi. Probleeme on mul tekinud ainult siis, kui mõni sisestab mitu korda, et jah, üks kord ta ei saa seda rühma valida, aga noh, tudengid on üldiselt üsna andekad ja siis nad valivad teise korra veel ja valivad mõne teise rühma. Siis avastan, et rühmad on täis, tudengite arvu järgi peaks nagu veel kohti olema, aga mõni on lihtsalt ennast mitmesse rühma kirja pannud tehes siis mitu korda selle valiku. Et see on siis ainus probleem, mis on sellega on. Aga nagu öeldud, siis töötab rühmade valiku. Nüüd uuriks ka jälle Padleti tahvli peal, kui palju teist on kasutanud seda just selliste rühmatööks ja teemade valikuks. Et pange siis sinna selle D-tähe juurde. Selle Padleti peal. Väga ei ole, ei ole. Ma arvan, et seda vist jah, ühe korra. Kas see, kes kasutas ühe korra, kas õnnestus? Koolitusele registreerides. Jah, koolitusele saab ka registreerida sellega. Aga just ka selliselt, kus tõesti on, mõtlen siit seda pealt ära, õnnestus, väga hea. See on selline kui jällegi lihtne vahend, kus saab anda nendele ainult selle linki. Nii, Toni kasutab iga päev tööasjade ajamiseks ja täitsa nõus, aga nagu öeldud, seda kasutataksegi enamasti just tööasjade ajamiseks, aga seda saab kasutada ka õppetöös. Nüüd jälle üks vahend, mida saab kasutada mitte ainult
igapäevaselt, vaid õppetöös on siis Google Drive. Ja ma olen kuulnud ka, et hästi paljud kasutasid kolleegidega ühisartiklite koostamiseks, mingisuguse institutsiooni siis ühisdokumentide tegemiseks ja nii edasi. Siis mina kasutan Google Drive'i palju just nimelt seminaride tööde jaoks. Kõigepealt sellepärast, et mul on väga hästi näha, mis parasjagu toimub. Kui nad teevad lihtsalt paperi peale, siis ma ei tea täpselt. Aga ma saan nüüd näha ka seda, kui rühm näiteks ei tööta, siis minna juurde küsida, milles on probleemi. Ma olen näinud näiteks, kui saadakse sellest ülesande püstitused võib-olla mitte kõige korrektsemalt aru ja ongi hakatud minema natukene valesse suunda. Siis ma saan ka jällegi minna selle rühma juurde ja öelda, et olete natukene valesti aru saanud, aidata neil seletada, et see tulem oleks korrektsem. Ja ka see, et pärast need seminaride tulemid, need ma panen kõik üles kas veebitahvitele, kui on ainult veebitahvel, või siis ma panen üles Moodle keskkonda, nii et ka jällegi nende seminaride materjalid ei ole lihtsalt paper tahvlid mul endal kuski kabinetis kappi otsas, vaid nendest seminari materjalidest saavad ka kõik need õppijad ise õppida. Ja kui näiteks esitlus, siin on üks kuvapilt siis sellest esitlusest, olen sageli teinud nõnda just, et ma teen igale rühmale, igale paarile vastavalt, millist meetodid ma siis kasutan, teen ühe slaidi, ise saavad nad rohkem neid slaide juurde panna ja ma hoian siis endal jällegi ees seda pilti, näiteks siin selle kuvapildil ongi, et sellel neljandal slaidil on kaks kasutajat parasjagu, teistel slaididel ei ole nõnda, et kui siin oleks rühmad, siis ma läheks ja uuriks, et millest probleem, kas nad ei leia üles midagi ja ma saan ka vaadata kõik neid slaide, kui kaugel nad on, milline vajab abi. Ma näen ka seda, et kui nad näiteks takerduvad kuskil, et tõesti ma annan nendele rühma tööks võib-olla 20 minutit ja ma näen, et kuskil päris alguses nad takerduvad, siis ma lähen ja aitan neid, et just nimelt nii-öelda vaadata, jälgida ja aidata neid. Ja mitte ainult siis esitlusi, vaid ka näiteks aines sotsiaalse probleemi virtuaalmaailmas. Me rääkisime loengus, rääkisime interneti riskidest, erinevatest riskide liikidest ja siis me lõime ühise dokumendi strateegiad interneti riskide vähendamiseks, kuidas koolis saavad õpetajad siis interneti riske vähendada. Erinevad tasandid olid meil ja jällegi see materjal läks välja nendele sellesse Moodle keskkonda, kus oli meie kursuse materjal. Nõnda, et ei olnud selliselt, et see oleks jäänud kuskile paperi peale sinna seminari. Nagu ütlesin päris alguses, et just nimelt selliseks säilitamiseks. Ja ma usun, et seda vahendit on küll praktiliselt kõik kasutanud. Ja viimaseks selliseks tööriistaks tahaks teie käest tutvustada Answer Gardenit. See on selline, kohe panen ka selle linki sellele meie veebitahlile välja. See on selline ühise sõnapilve koostamise vahend ja kui ma kõikidel eelmistel ütlesin, et need siis ei vaja kontot, aga tore on, kui see on, siis Answer Garden on tõesti selline, kus ei ole vaja kontot ja see mitte midagi sellele väga juurde ei annagi. Lihtsalt need sõnapilved, mis te siis teete, need aadressid või õigemini need numbrid, need te peate endale siis kuskile kirja panema. Aga seda ühiselt loodavad sõnapilve siis ei olegi mitte midagi keerulist, vaid ainult see Create Answer Garden kui ülevalt pluss märgist tuleb jällegi esitada küsimus. Nii, siin on Drive'i kohta veel, et sisekaitse akadeemisele võimalik kasutada. Täiesti nõus, et on kasulik projekti osaleta poolt ka sõnastiku loomiseks ja just ongi, et midagi koos teha ja koos üles panna.
Ma tean, et mul on olnud ka tudengid, kes isegi koos teevad ühiskonspekti selles Google Drive'is. Aga ma ei ole neid seda siis sundinud sellist ühisprojekti tegema, sest ma olen ka uurinud nende käest, nad ütlevad, et igal ühel on natukene nagu erinev stiil, et sellepärast nad pigem pärast jagavad neid konspekte, aga päris edasi üksi ta tahaks kirjutada. Nii, aga nüüd siis Hansel Gardenist, et luua see ja kirjutada siis küsimusse. See ongi see topic, kus on küsimus, mida siis nende käest esitada. Ja siin on kaks erinevat režiimi, mis on selline kõige rohkem kasutatud. Brainstorm on siis selline, kus saab mitu erinevat või sama valikut olla ja kus tuleb selline sõna pilv välja. Classroom on siis selline, kus kui keegi on juba selle sõna kirjutanud, siis sellisel juhul ei saa, no teine saab kirjutada küll, aga see sinna sõnapilve nii-öelda ei lähe, tahetakse võimalikult palju. Ja soovitatav on, et need vastused oleks lühikesed, 20 sõna, või mitte 20 vaid 20 tähemärki. 40 saab ka, nõnda see küsimus peab olema siis selline suhteliselt lühike, et väga pikalt ei saa küsida, mida te arvate, millistel põhjustel, siis sellised ei saa, vaid ikkagi selliseid märksõnu. Saab anda siis parooli, millega pärast toimetada ja loomulikult ka saada siis informatsiooni selle kohta, kui keegi on sinna kirjutanud või mingisuguseid meelde tuletusi. Mina olen kasutanud seda siis erinevatel viisidel ning ka erinevates kohtades õppetunnis. Nimelt kõige alguses enamasti selleks, et saada teada nende eelteadmisi. Näiteks kui ma viisin läbi praktikumi suhtlemis- ja koostöökeskkondadest, siis uurisingi, milliseid suhtlemis- ja koostöökeskkondi nad ise kasutavad. Ja kui siia hiirega sellele sõnale peale minna, siis näeb ka, kui mitu korda seda on sisestatud. Nõnda, et sellel rühmal tuli tõesti nõnda, et Facebook ja Skype olid kõikide poolt siis siia kirjutatud. Järelikult neid ei olnud mõtet neile tutustama hakata. Aga enne tuleb siis neile jah öelda, et nad üks haaval selle kirjutaksid, mitte nõnda, et Facebook, Skype, e-kool, vaid tõesti üks haaval Facebook, vajutada submit või enter ja siis tuleb. Ja nagu näha, siis siin ka e-kool, kui on kirjutatud sidekriipsuga ja e-kool, kui on kirjutatud sidekriipsuta, siis sellisel juhul lähevad nad erinevaks, nõnda, et seda ei võta siis ühe mõistena. Ja kõikide nende eelteadmiste korral olen saanud siis ka arutada, kui näiteks siin on näiteks preesi tulnud, ka et kas see preesi on suhtlemis- ja koostöökeskkond, et mis keskkond ta on, et ta on rohkem mõeldud info esitamiseks, sellest saab teha näiteks ühisesitlust, et oleme ka seda teemat arutanud nende kirjutiste põhjal. Siis tunnis kaasa mõtlemiseks. Ma kutsin, ma proovin neid ikka aktiivsemaks muuta, nii selle tressiteri abil kui ka teiste vahenditega. Ja siin ka olen annud nendele näiteks ülesandeks, et see on üks küsimus, mis ma esitasin, kui ma rääkisin magistriastmes kaardistavast uurimusest, siis ma rääkisin ainult sellest jällegi sellest uurimustiilist, mis on kaardistav uurimus. Ja nemad pidid siis sellest loengust välja korjama ja loengu käigus kirjutama, mis nagu nende arvates tundub, et on kaardistava uurimuse puhul hästi oluline. Ja loengu lõpus me võtsime selle välja, jälle selle ette, selle sõnapilve ja hakkasime vaatama, mida siis nemad tõid selleks kõige olulisemaks, et jah, see hetke olukord, rääkisime need üle. Aga siin ka just need erine kirjapilt on mõnikord selline, mis hakkab mängima näiteks kas või siin tundub, et see hetke olukord on kõige rohkem valitud, aga kui vaadata siis seda valimit, valimi esinduslikus, valimi moodustamine, et need on ka kõik, et siis tuleb nagu selliseid aspekte ka vaadata. Ja mõnikord ka pöörata tähelepanu nendele, mida ei ole valitud, mis on siis võib-olla just nimelt jäänud teenimatult tahaplaanile. Aga
just loengu käigus nad peavad siis kaasa mõtlema sellele teemale, mitte lihtsalt sedasi passiivselt neid esituslaide vaatama. Ja lõpus olen ka küsinud nende käest, et mis oli kõige olulisem, näiteks kas praktikumis või loengus, midagi sellist. Ja jällegi nii mõnigi kord ma avastan ka enda jaoks midagi täiesti uut seal, mida nii-öelda korjatakse ülesse, mida võib-olla ise ei ole plaaninud õpetada. Näiteks see pilt on siin ühest praktikumis, kus ma õpetasin neile siis infoesitamist. Ja me tegime pilditöötlusse sama videote rühma töö, millest, mida näitasin ekraanipilti ka selles Google Drive osas oli üks sellest ülesandest. Ja kui ma vaatasin, siis tulid siin ka huvitav rühmatöö näiteks siit välja Google Docs, mis on selles Google Drive'ina, et nad korjasid üles ka hoopis selle meetodi, kuidas saaks siis ka kasutada seda Google Drive'i siis rühmatöö tegemiseks. Ja mulle meeldis ka, et mitte ainult ma arvasin ise, et tulevad just animatsioonid siit välja, sellepärast, et nad koostasid animatsioone Too Animate programmi abil ja pilditöötus, mis nendele tõesti väga meeldis, aga nad korjasid ka just eesmärgistamine, mis on nii eesmärgistamine kui eesmärgi seadmine, nad korjasid neid erinevaid asju. Ja see on tõesti hästi lihtne. Ja nüüd siis ma panen lausa kahte kohta selle ühe linki ka teie käest, et te näeksite, kui seda kasutusvõimalust ka siis meie sellesse veebitahlil on üks see. Või siis saate ka lihtsalt kirjutada, kui te kirjutate, see answer garden CH on kogu aeg sama, view on ka, ja siis tuleb sinna kirjutada juurde number, nõnda, et ma tudengitele sageli ütlengi ainult numbri, mille nad kirjutavad, et minge answer gardenisse ja kirjutage number. Selleks numbriks on siis antud juhul selline nõnda, et sinna tuleks ka, mis Kristi pani välja, lisada view ja siis see number. Ja te saate lehele, kus siis on esitatud teile üks küsimus. Ja need mõtted, mis panete, siis pange üks aval, mitte selliste pikkade sinna kirjutada ei saa.